Lev lame ansam, aleluya. Plin de fors. Saint-Esprit, wi, mo ador twa, mo loue twa, wi, mo beni twa. Saint-Esprit, wi, mo ador twa, mo loue twa, wi, mo beni twa. Ranpli mo lavi, avek to lonksion. Ranpli mo leker, avek konpasion. Ranpli mo lavi, avek to lonksion. Ranpli mo leker, avek konpasion. Saint-Esprit, wi, mo ador twa, mo loue twa, wi, mo beni twa. Saint-Esprit, wi, mo ador twa, mo loue twa, wi, mo beni twa. Ranpli mo lavi, avek to lonksion. Ranpli mo leker, avek konpasion. Ranpli mo lavi, avek to lonksion. Ranpli mo leker, avek konpasion. Saint-Esprit, wi, mo ador twa, mo loue twa, wi, mo beni twa. Saint-Esprit, wi, mo ador twa, mo loue twa, wi, mo beni twa. Ranpli mo lavi, avek to lonksion. Ranpli mo leker, avek konpasion. Ranpli mo lavi, avek to lonksion. Ranpli mo leker, avek konpasion. Ranpli mo lavi, avek to lonksion. Ranpli mo leker, avek konpasion. Ranpli mo lavi, avek to lonksion. Ranpli mo leker, avek konpasion. Tap lame ansam, aleluya. Pli for ki sa, pep de Die, pli for ki sa. Aleluya. Aleluya. Saint-Esprit, wi, mo ador twa, mo loue twa, wi, mo beni twa. Saint-Esprit, wi, mo ador twa, mo loue twa, wi, mo beni twa. Ranpli mo lavi, avek to lonksion. Ranpli mo leker, avek konpasion. Ranpli mo lavi, avek to lonksion. Ranpli mo leker. Dieu le Seigneur, remplis-nous de son onction. L'onction de Dieu, li eklat bann zouk. Li met an pies bann lasenn, bann lien dan nou lavi. Les liens du passé, les liens de l'iniquité, les liens du péché, les liens de la malédiction. Ce matin, peuple de Dieu, recevons dans ce présent. Alléluia. Ranpli mo lavi. Avek to lonksion. Ranpli mo leker. Avek konpasion. Ranpli mo lavi. Avek to lonksion. Ranpli mo leker. Avek konpasion. Oh, ranpli mo lavi. Avek to lonksion. Ranpli mo leker. Avek konpasion. Ranpli mo lavi. Avek to lonksion. Ranpli mo leker. Avek konpasion. Aleluya. Mo krwar Bondie pe pous mwa pou dir zot, les nou danse dan so prezans. Aleluya. Qui sont ceux ki konn danse dan laprezans de Dieu? Qui sont ceux ki ti pe danse lontan, me zot dans plis pou Bondie zordi? Parski lontan nou ti pe dans ek nou lasenn, nou ti pe dans ek nou pwa, nou traka. Zordi nou lib, nou danse. Nou bizin dans plis. Aleluya. David, li dir ar so madam, to pe mepriz mwa, to pe riy mwa, to pe mok mwa. Me mwa, mo pe dans pou mo Bondie. Mo pa kas latet ek seki to panse, mwa. Aleluya. Nou pou danse, pep de Die. Aleluya. Ranpli mo lavi. Avek to lonksion. Ranpli mo leker. Avek konpasion. Ranpli mo lavi. Avek to lonksion. Ranpli mo leker. rachete de Leternel. Zot pous bann kri se matin. Aleluya! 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 Mersi, Segner. Mersi, Zezi. Aleluya! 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 Zot kone, pep de Die, nou kapav mars fermeman, avek asirans ek Bondie. Aleluya! E tou bann kiksoz ki kapav finn aret nou an kour de rout, nou bizin kontign fonse. Nou trouv enn resi dan Akt 3, Pier e Zan pe al ver letanp, zot trouv enn bwate de nesans. E pwiske li pa kapav depann lor limem, li demann lomonn, li demann kas. Li enn mandian. E zot kone, Pier dir li, nou pena ni lor ni larzan pou donn twa, me seki nou kapav donn twa, o nom de Zezi Kris de Nazaret, lev twa, marse. Zot trap li par so lame drwat. E Labib dir, o mem instan, lafors rant dan so sevi, dan so lipie. Nou kapav trouv li fizikman, me se matin, dan lavi spiritiel, nou kapav bann bwate. Dan nou lavi finansie, nou koumadir bann bwate. Dan nou lavi emosionel, koumadir bann bwate, santimantal. Nou pa pe kapav avanse. Nou pa kapav depann lor noumem. Nou depann dezot. Nou res la, nou res anplas pandan dezane. Me zot kone, nou pou dir Lesintespri renouvel lafors. Met lafors dan mo lipie spiritiel ki mo kapav mars pou twa, mo kapav ena lezel pou koz to parol, briye pou twa, arise and shine dan set sosiete, dan se mond ki pe viv dan leteneb. Qui sont ceux qui ont envie vremem renouvle se matin par la prezans de Die? Et ena enn lafors fortifie dan nou zenou, dan nou sevi spiritiel. Aleluya. Sintespri de gras, aleluya. Sintespri de gras, aleluya. Sintespri de gras, ranpli mo lavi. Adorable Sintespri, ranpli mo leker. Wi, to tousel, Segner. Aleluya. To tousel kapav restor mwa, fortifie, renouvel mwa. Sintespri de gras, tous mwa ankor enn fwa. Tous mwa ankor enn fwa. Tous mwa, tous mwa. Pa kapav viv san twa, san twa, san twa. Segner, mo bien bizin twa. Sintespri de gras, aleluya. Sintespri de gras, aleluya. Ranpli mo lavi. Adorable Sintespri, ranpli mo leker, ranpli mo leker. Wi, to tousel, Segner, to tousel kapav restor mwa, fortifie, renouvel mwa. Sintespri de gras, tous mwa ankor enn fwa, tous mwa ankor enn fwa, tous mwa, tous mwa. Pa kapav viv san twa, san twa, san twa. Segner, mo bien bizin twa. Tous mwa, tous mwa, pa kapav viv san twa. Segner, mo bien bizin twa. Tous mwa ankor, aleluya. Tous mwa ankor enn fwa. Saint-Esprit de grâce. Ranpli mo lavi. Nou bien bizin twa, Segner. Aleluya. Adorable Saint-Esprit, ranpli mo leker, ranpli mo leker. Nou dir li, to tousel, Saint-Esprit. To tousel kapav restor mwa, fortifie, renouvel mwa. Saint-Esprit de grâce, tous mwa, tous mwa ankor enn fwa. Pa kapav viv san twa. Tous mwa ankor enn fwa. Pa kapav viv san twa. Tous mwa ankor enn fwa. Yelabaso, rayamanasa. Ziyelelele, shayalamasie. Urabayalamasono. Zayalalana, zayana. Yeah. Oh. Yeah. Wi, to tousel, to tousel kapav restore. To tousel, Saint-Esprit. To tousel. Pep de Die, fer mont to lavwa ver Die. Twa, to kone kot to'nn retrograde, to'nn dekouraze. Twa, to kone kot to'nn relase dan to lavi de laparol, dan to lavi de lapriyer. Twa, to kone kot to'nn rekile. Ce matin, dir Saint-Esprit de Dieu, tous mwa. Tous mwa par ton feu. Envoie ta pluie. Soufle lor mwa. Ranime ce feu. Alléluia. Oraya masana yele. Tous mwa ankor enn fwa, Segner. Nou bien bizin to tousel. Le toucher du Saint-Esprit ki donn lafors, ki fortifie, ki releve. Rayana masalamana. Elevez la voix, peuple de Dieu. Alléluia. Oraya la basi elele. Orabaya la masolololo. Yelele. Enn fason pou nou pran lafors. Parl an lang, peuple de Dieu. Parl an lang, peuple de Dieu. À haute voix, peuple de Dieu. Alléluia. Oraya la mase. Saint-Esprit de Dieu, mouv parmi nou, alléluia. Tous bann lavi, yeleve alamaso, yalamanamasalane, yalamaso, yeleve, yalamaso, yele. Gard nou lizie ferme, nou lev nou lame bien ot. Nou pou sant Saint-Esprit Consolateur. Kouma lepaster ti dir, se le Saint-Esprit ki met enn fin, enn pwin final a la malediksion dan nou lavi. Tomem mo avoka, aleluya. Tomem mo avoka, tomem ki defann mwa, zame to pou les mwa tonbe. zame to pou abandonn mwa. To mem mo avoka, to mem ki defann mwa, zame to pou les mwa tonbe. Zame to pou abandonn mwa. Sintespri, mo konseye, Sintespri, konsolater. Sintespri, mo konseye, Sintespri, konsolater. To mem mo avoka, to mem ki defann mwa, zame to pou les mwa tonbe. Zame to pou abandonn mwa. To mem mo avoka, to mem mo avoka, to mem ki defann mwa, zame to pou les mwa tonbe. Zame to pou abandonn mwa. To mem mo avoka, to mem mo avoka, to mem ki defann mwa, zame to pou les mwa tonbe. Sintespri, zame to pou abandonn mwa. To mem mo avoka, to mem mo avoka, to mem ki defann mwa, zame to pou les mwa tonbe. Zame to pou abandonn mwa. Sintespri, Sintespri, mo konseye, Sintespri, konsolater. Sintespri, Sintespri met enn lafin a malediksion, lapwisans de lamor, pwisans de teneb. Konsolater. To mem, aleluya. To mem mo avoka, to mem ki defann mwa, zame to pou les mwa tonbe. Non, zame. Zame to pou abandonn mwa. To mem mo avoka, to mem ki defann mwa, zame to pou les mwa tonbe. Zame to pou abandonn mwa. To mem mo avoka, to mem ki defann mwa, zame to pou les mwa tonbe. Si nou sant sela avek tou nou leker, pep de Dieu, aleluya. A haute voix, pep de Dieu, aleluya. Abandonn mwa. To mem mo avoka, to mem mo avoka, to mem ki defann mwa, zame to pou les mwa tonbe. Non, zame. Zame to Shirebe kalamanda. Nou parl an lang, pep de Die. Aleluya. Se Sintespri mouvwar, azir, manifeste limem dan ou lavi. Sifi ki ouver leker. Aleluya. Si nou lev nou lame bien o, pep de Die, li enn sign ki nou le resevwar di siel se matin. Seki pa parl an lang, dir aleluya pou resevwar di siel. Manifeste-toi, Saint-Esprit de Dieu. Alléluia. Que le faible dise, je suis fort. Alléluia. La force est rentrée. Alléluia, alléluia, alléluia. Shebedekana blano celebrede se. Medekalama shilibikando blano zaine zedeke. Tomem mo avoka, Segner. Tomem selwi ki defann nou, Segner, o Die. O Shabakanda Blideke. Dan ninport sitiasion ki nou kapav trouv nou, Segner. Tomem nou konseye, Segner. Nou konsolater, notre Dieu. To gid nou dan laverite, Segner. Bedekalama shilibikando blando se. Se twa ki kas bann lasenn dan nou lavi. To briz bann lien ki existe ar nou, Segner. To permet nou viv enn lavi gloriez. Manifeste-toi ce matin, Seigneur, davantage. Manifeste-toi, Seigneur. Manifeste-toi, Seigneur. Manifeste-toi. Manifeste-toi, Seigneur. Révèle-toi davantage dans le cœur de ton peuple. Oh Shabba. Oh Shabba. Oh Shabba. Odibikalama silibikelebeleke. Oh Shabba. Oh Shabba. Oh Shabba. Odibikalama silibikelebeleze. Oh Shabba. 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 Yamaka. Yemeke. Oh Shabba. Oh Shabba. Blidi blode blede zane zeleke. Oh Shabba. Oh Shabba. Oh Yamaka Zayama Zedeke de Zalae. Oh Zelebele Kayeke. Zayamana, Zayamana Zele. Blidiana Mane Shere Lazare. Oh Shabba, oh Shabba, oh Shabba, oh Shabba. Yeah, Baka Salamane, ya Salamande. Chante en langue, glorifie le Seigneur. Louez le Seigneur ce matin. Oh Shabba. Oh Shabba. Oh, oh. Sakataya makasala mandeze. Lidi blode salana zelele. Oh Shabba. Oh Shabba. Alléluia, Seigneur, tu es vivant. Qu'il en soit ainsi. Qu'il en soit ainsi. Qu'il en soit ainsi, Seigneur. Qu'il en soit ainsi. Alléluia. Ki zan sant ainsi, Segner. Ki zan sant ainsi, aleluya. Oh, gloire à toi. Aleluya, Segner. Oh, gloire à toi. Oh, gloire à toi. Shebe anda. Ebe anda Zion mezet. Ouver to leker ce matin dans la présence de Dieu. Alléluia. Si to anvi fer lexperyans, ouver to leker. Shilibikanda blan seide. Invite le Seigneur dans to lavi. Koz avek li mintnan mem, invit li dan to leker, dan to lavi. To lavi pou sanze totalman. To pou vinn enn nouvel kreatir an Zezi Kris. Ena kiksoz pou pase an twa. Ne pas résister l'appel de Dieu. C'est pas un homme qui peut appeler toi, c'est moi qui peux appeler toi, dit le Seigneur. Orebeka masokolomanda shilibilidike. Avan to ti existe, mo ti konn twa. Kan to ti ankor enn mas inform, mo ti konn twa. Mo konn twa par to nom. Mo kone kot to reste. Mo kone dan ki to sitiasion to kapav trouv twa. Mo konn tou lor twa, dit le Seigneur. Ouver to leker, les le Seigneur rant dan to lavi. O shibilidi kanda blan, sidi blidike. Ne pa les sa lokazion la pase. Les le Seigneur intervenir dan to lavi. Li kapav regle to lavi. Li kapav transform tou to bann sitiasion konplike, difisil. Li kontan twa, li azir dan to lavi. Oh, Shia Babaka! Bidi kalabada, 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 ke. Aleluya! Aleluya! Oh, Shia Babaka, ke. Zelebele kalabada, ke. Zilibi kalabada, ke. Zelebe kalabada, ke. Olibi kalabada, zelebele. Blidi blada, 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 zan, zelke. Agir, Seigneur, dans ta grande puissance. Manifeste toi-même, Seigneur. Agir. Agir, Seigneur. Manifeste toi-même. Révèle toi-même ce matin, Papa, dans la vie de ton Église, dans la vie de ton peuple, Seigneur. Révèle toi-même, le Dieu véritable, le Dieu grand, le Dieu tout-puissant. Agis maintenant même. Agis maintenant même. Agis maintenant même. Agis maintenant même. Agis maintenant même, Seigneur. Oh, gloire à toi, Seigneur. Oh, gloire à toi, Seigneur. Pran kouraz, dit le Seigneur. Ne pas décourager. Pa perdi lespwar, pa dezespere. Shibikanda blan zilke. Mo konn twa par to nom, Bondie dir. Shiblidi kanda blan zilke in the way. Mo kone kot to reste, mo konn tou to problem. Mo konn to lavi ki to pe andire aktielman, mo konn tou. Tou to sitiasion, mo kone. Mo konn tou to sitiasion, Bondie dir. Depoz to sitiasion dan so prezans ce matin. Sorti la avek laviktwar dan le nom de Jésus-Christ. Prends ton miracle ce matin dans le nom de Jésus. Les Bondie kas tou bann lasenn ki ena dan to lavi, tou bann lien ki kapav existe. O Shabakanda Zoloblodi Kede Blamizid. Depoz tou, depoz tou o pie de Die se matin. O Shalabatangada Blanda Gada Blanda Kede Blende Ke. Bidi Blidi Kada Blamizide. Pa pran kont seki bann dimoun finn dir lor twa. Pa pran kont seki lezot finn koz lor twa. Seki mo dir lor twa ki pli inportan. To ena valer devan mo lizie, mo le fer enn travay dan to lavi. Mo interese avek twa, di Lesegner. Mo interese avek twa. O Shabakanda Blande Sidi Blidi Ke. Jiblidi Kodo Blode Sede Blede Ke. Aleluya! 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 Odibi Kalama Shilibi Ke. Louange à toi, Seigneur. Odibi Kalama Si. Louange à toi, Seigneur. Louange à toi, Papa. Louange à toi, Seigneur mon Dieu. To pa enn manter, twa, Segner mon Die. Kan to dir kiksoz, to veye pou akonplir li dan nou lavi. To pa enn om pou koz manti. Seki to promet li, ou to ena pouvwar pou realiz li, Segner. Akoz samem nou fixe nou regar lor twa tousel. Nou met nou konfians avek twa, Papa. Napa okenn sitiasion ki to pa kapav sanze. Kan to ti lor lakrwa, to finn soufer akoz de nou. To finn pran tou nou bann louder. To finn pran tou nou bann fardo, afin ki nou amenn enn lavi meyer. O Shabakanda Blidi Ke. Nou'nn deside pou twa, Papa. Nou'nn deside pou mars avek twa. Nou'nn deside pou persevere avek twa. Napa okenn sitiasion ki pou kapav anpes nou mars avek twa. Nou'nn determine, Segner. Nou'nn deside an noumem. Nou pran kouraz se matin dan to prezans. Nou pran kouraz se matin dan to prezans. Wi, Segner, nou pran kouraz, nou pran lafors dan to prezans. O Shebede Kalabada Kalabede Kelebede Kelebede Ke. Oh, mersi, Papa. Mersi, Segner. Mersi, mon Die. Bede bede kalabada shili bede kalablodo selebrede ke. Nou tap nou lame bien for pou Lesegner se matin. Aleluya. Mersi Segner, gloire à toi. Nou pa pran alalezer seki Bondie dir nou, frer e ser. A sak fwa ki Bondie koz avek nou, nou bizin pran li oserie. Parski kan Bondie li koze, li pa koz initilman. Li pa parl anvin. Ou kapav dan enn sitiasion se matin e ou pe trouv li paret konplike. Me kan Bondie dir li pe azir dan to lavi, to bizin krwar ladan. Nou bizin tom dakor avek seki Bondie dir. Nou bizin dakor avek so parol. Nou bizin donn li lokazion fer so travay dan nou lavi. Napa ki tou bann sitiasion konplike, difisil. Pa pran kont sa bann sitiasion la. Nou get devan ou. Fixe ou regar lor Zezi Kris. Eski ou la mem? Napa les okenn linflians fatig ou. Fixe ou regar lor Zezi Kris. Eski ou la mem? Asiz, peuple de Dieu. Alléluia. Merci Seigneur, que ton nom soit glorifié. Que ton nom soit béni. Louange à toi. Bonzour, frer e ser. E mo krwar nou pe dir enn bonzour enn tipe spesial azordi. Ena kiksoz ki pase dan nou lavi. Ena bann sanzman. Ena kiksoz ki Bondie fer dan nou lavi. Eski zot la mem? Li telman inportan, li telman inportan. Bonzour zot tou ankor enn fwa. Nou akeyir zot dan set sal, dan laprezans de Die. E nou krwar ki Bondie pe koz avek zot. E nou krwar ki Bondie pe fer zot dibien pou so laglwar. Ou kone, Labib dir nou, frer e ser, e Bondie, kan li dir kiksoz, right, li pou fer latet, lipie, li pou fer tou seki ena dan so pouvwar pou permet sa realize. Ziska zordi, zame mo kone Bondie finn fayir lor so parol. Mo sir zot tou kapav temwagne, bann ki'nn fer lexperyans avek Bondie. Li kapav pa vinn dan letan ki nou ti pe atann. Manifestasion la pa finn vinn dan letan ki nou ti pe atann, parski nou, parfwa, nou met bann letan. Nou anvi trouv li avan tanto, nou anvi trouv li avan demin. Right? Me Bondie konn tou kiksoz. Bondie, li toultan azir dan letan. Ena enn koze ki apel timing of God, the timing of God, the time of God. Die, li azir toultan dan so letan. E so letan toultan li favorab. Nou, nou anvi kiksoz arive vit. Non, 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 non. Bondie kone kan enn kiksoz li bizin vinn dan nou lavi e dan ki letan sa kiksoz la bizin vini. Die, li konn tou kiksoz. Mersi Segner. Get tou kamarad ki akote de ou, dir li koumsa, to finn fer bien, to finn vini se matin. Mersi Segner, gloire à Dieu. Dan laprezans de Die, frer e ser, ena kiksoz ki bizin arive konpran. Set prezans de Die, e se pa nou kas ki permet nou viv dan set prezans de Die. Kas pa servi nanye la. Se nou lafwa dan Bondie. Bondie pa inflianse par nou kas, me li inflianse par nou lafwa. Rode Bondie, li azir dan lavi enn dimoun kan li trouve ki sa dimoun la krwar ki li kapav fer kiksoz pou li. Lerla Bondie azir. Akoz samem ki toultan nou bizin dispoz noumem, nou bizin prepar nou leker pou montre ki nou interese avek Bondie, nou krwar dan so pwisans, nou krwar dan so lamour, e nou krwar ki seki li finn promet nou, li pou sinpleman realiz li. Nou bizin krwar sinserman e profondeman dan sa bann kiksoz la. Anfet, nou bizin fer enn travay avek noumem. Nou bizin fer enn travay pou zis krwar dan seki Bondie dir. Eski nou la mem? Nou bizin asosie nou leker pou krwar zis dan seki Bondie dir. Ou kone, frer e ser, nou, ena boukou de zan, nou osi nou ti koumsa lontan, nou ti met boukou konfians agos e adrwat, avek larelizion, avek lezom. Me nou trouve kouma boukou dimoun pe desi, frer e ser, avek lezom. Lezom zot sanze toulezour. Lom pa kapav gard so parol. Zot zis sanze. Me Die, kan li gard, li donn enn kiksoz, li donn enn promes, li realiz li dan nou lavi. Parski se sa lafierte de Die, se sa ki laglwar de Die. Kan Bondie li glorifie, se kan so parol realize. Osi lontan so parol pa ankor realize dan nou lavi, Die pa pe gagn glorifie. Se kan so parol realize ki li glorifie. Lerla nou pou dir, wi, Bondie, li enn Die veritab, li enn Die toupwisan, get kan li dir kiksoz, li finn fer li. Oh, akoz sa, frer e ser, nou kapav ena konfians dan sa Bondie la. Plis ki 100 pou 100, nou bizin ena konfians. Ou kapav pena konfians avek oumem. Mo kone ena boukou de zan ki pena konfians an zotmem. Ena dimoun desi avek zotmem. Zot ankoler avek zotmem. Ena dimoun ankoler avek zotmem. E posib kapav ou finn deza pas par sa. Mo osi mo'nn deza pas par sa, kouma ankoler mem, dir, "Richard, ki to finn fer? To fer mwa perdi pwin, Richard." Mo koz ar mwa mem, mo dir, "To fer mwa perdi pwin." Parski enn ti moman mo pou koz lor la kouma ena enn parti an nou ki le fer nou rant dan laviktwar, dan leplan de Die, me ena enn parti an nou ki fer nou pas akote laviktwar, leplan de Die. Se sa kote gos la ki nou bizin vink e nou triyonfe lor la. Parski sa kote de Die an nou ki fer, ou le fer nou avanse avek Bondie la, li pou toultan dir nou, to trouve, to pe bien fer, to pe mars kouma Bondie finn demann twa. To pe krwar kouma bizin krwar. Right? Me sa kote gos la, li pou toultan akiz nou la. Li pou fer nou fer enn betiz, apre li pou akiz nou. Lamem ki nou ankoler avek noumem. Li dir, "Richard, ki to finn fer, kifer to finn fer sa, to pa ti bizin fer, to ti bizin fer sa, to pa finn fer sa." Dakor? Alor, pep de Die, les sa kote de Die la pran plas dan nou lavi. Les sa parti de Die an nou la pran lagran plas dan nou leker. Les nou viv kouma Bondie atann ki nou viv. Les nou mars avek Bondie kouma bizin marse. Eski zot la mem? Nou ouver nou Labib dan Zan sapit 3. Zan sapit 3. Mersi Segner. Mo pou fer enn lapel avek zot, mo pou demann zot otan ki posib, veye a seki zot vinn atan dan legliz, dan letan. Kifer? Parski sa moman ki nou pase taler la, ou kapav rate. Ena boukou de zan zot rate, frer e ser. Zot pa resi rant dan bann, parski Die pa pou azir selman kan nou pe pres so parol, me kan nou pe sante pou li si li azir. Eski zot la mem? Kan nou pe glorifie li, kan nou pe elev so nom, be li pran plezir e li manifeste so pwisans dan nou lavi. E sant pou Bondie, fode pa nou pa trouv li inportan. Li ena tre, tre inportan, li ena enn gran plas. E mo le rapel zot ki dan lesiel, dan laprezans de Die, ena lamizik, hein, ena rezwisans, ena ladorasion ki kontinielman, hein, pa aster la ki ena ladorasion, touzour ena ladorasion dan lesiel. Nou pe sinpleman permet enn ladorasion ki existe dan lesiel. Me nou kone dan lesiel, ladorasion la, li parfet. Li totalman vre. Parski laba pena okenn bann ti problem dan ki nou pe pase ki anpes nou kapav ador Bondie. Laba, kan nou dan laprezans de Die, nou ena enn adorasion parfet, parski pena okenn problem, okenn kiksoz negatif. Eski zot la mem? Lesintespri, li ed nou pou glorifie Bondie. Lesintespri, li ed nou pou ador Bondie de tou nou leker. Zan sapit 3. Le verse 3, Labib dir, Zezi Kris dir avek Nikodem, hein? Zezi Kris dir avek Nikodem, "En vérité, en vérité, je te le dis, si un homme ne naît de nouveau, il ne peut voir le royaume de Dieu." Si enn kikenn li anvi trouv le royaume de Dieu an manifestasion, li anvi trouv laglwar de Die, li anvi trouv Bondie manifeste limem, li revel limem, li bizin ariv enn kikenn ki ne de nouvo. Li bizin ne de nouvo, li bizin ne de Die. Li bizin ne avek laparol de Die. Li bizin ne par Lesintespri pou li kapav trouv Bondie manifeste. Seki ou pe trouve la, se kiksoz ki ou pe trouve otour de ou, kapav ou pa pe viv li. Kan mo koz ou trouv li, savedir ou fer lexperyans. Kan nou dir ou lape de Die, li pa sinpleman kiksoz ki a lexteryer. Me lape de Die vedir ou experimant lape de Die, ou experimant lazwa de Die, ou experimant lamour de Die. Parski li, ou pe trouv li, ou pe trouv li manifeste dan ou lavi. Ou pe koumans trouv Bondie intervenir dan ou faver. Right? Mersi Segner. Lerla le verse 5, li dir, Zezi Kris redir avek Nikodem, "En vérité, en vérité, je te le dis, si un homme ne naît d'eau et d'esprit, il ne peut entrer dans le royaume de Dieu." Dir avek mwa, rantre. Ena enn diferans ant trouv le royaume e rant dan le royaume. Rantre vedir nou dan laglwar de Die. Nou dan lapwisans de Die. Nou dan lamanifestasion de Die. Li diferan ant mo trouv enn dimoun pe fer sa lexperyans la, li dan le royaume, li pe trouv lamanifestasion plennman dan so lavi, e mwa, mo andeor, mo pe zis trouve, mo pankor fer lexperyans. Labib dir nou, Zezi Kris dir avek Nikodem, to bizin ne d'eau et d'esprit pou ki to kapav rant dan le royaume. Ena enn lot koze ki mo pe dir ankor, mo koumans dir zot sa, mo bizin dir sa pou seki pa'nn tande. Ena enn diferans ant voir le royaume, enn diferans ki vedir kan nou rant dan le royaume de Die, me ena enn diferans ki apel osi nou demer dan le royaume de Die. Demer dan le royaume de Die vedir depi ou konn Zezi Kris, ou mars avek li sinserman e onetman, e ou persevere ziskobou. Parski nou konn boukou de zan ki an kour de rout, par dekourazman, par relasman, par bann afliksion, par bann persekision, par le sousi de se siek, ou mem par lasediksion de rises, kouma dan parabol semer dir nou, zot arive abandone. Zot arive abandone, deles laprezans de Die. Me Bondie, li atann, frer e ser, seki nou demer dan le royaume de Dieu. E sa, li telman inportan. Right? Nou demer dan le royaume. Que ton règne vienne sur la terre comme au ciel. Ki set prezans de Dieu, ce royaume de Dieu, kot Die li regne, kot li ena plin pouvwar, li regne dan nou lavi. Kot toulezour nou fer lexperyans du royaume de Dieu. Mersi Seigneur, gloire à Dieu. Lavi spiritiel, se enn lavi sirnatirel. Ena enn diferans ant lavi spiritiel avek lavi de lordiner. Ena enn lavi natirel, me ena enn lavi sirnatirel. Nou bann problem, tou nou bann sitiasion difisil, li trouv dan lemond natirel. Akoz samem ki Bondie koz avek nou, dir fode pa ki to regar li fixe lor to bann problem, parski to bann problem li trouv dan le natirel. Enn anfan de Die, li ena enn lavi sirnatirel. Pou li kapav triyonfe lor so bann problem dan le natirel, li bizin viv par le sirnatirel. Li bizin permet ki le sirnatirel gagn toultan pouvwar dan so lavi, pou li kapav triyonf lor sa kote laspe natirel. Enn personn, frer e ser, zot finn ne dan de fason. Enn premie fason, nou ne biolozikman, dan le natirel, fizikman. Me Die atann ki nou bizin ne osi, dan lot kote osi, nou bizin ne dan kote spiritiel. Parski depi Adan e Ev, frer e ser, lamor spiritiel li regne, e okenn personn depi Adan e Ev pa finn ne spiritielman. Zot finn fer bann lexperyans. Bann profet ti ena Lesintespri lor zot. Right? Bann sakrifikater ti ena Lesintespri lor zot. Bann lerwa ti ena Lesintespri lor zot. Me zot pa ti ena Lesintespri an zot. Ladiferans, frer e ser, lavi sirnatirel, se Lesintespri an nou. E Lesintespri an nou ve dir tou sinpleman ki nou ranport laviktwar dan ninport ki sitiasion ki deroule. Dan le natirel. Nou pou bizin malerezman kontign viv enn tipe dan le natirel ziska nouvel ord. Viv dan le natirel ve dir ou bizin kontign pran ou metro, kouma ou abitie vwayaze, pran ou bis, oubien vwayaz dan ou loto, oubien al dan lafwar, aste ou bann legim. Ou bizin rant dan magazin parey. Sa se dan lemond natirel. Ou bizin swazir enn linz pou met lor ou. Toutaler la, Jason finn dir sa. Nou kapav paret an bonn sante dan le natirel, me ena sa aspe spiritiel la, kot nou kapav andikape laba. Nou kapav aveg spiritielman. Nou kapav enn kikenn ki sourd spiritielman, ki pa tann lavwa de Die. Nou kapav enn kikenn ki mie spiritielman, ki pa kapav koz de Die, kapav sante pou Bondie. Akoz samem ki Zezi Kris koz avek Nikodem, li dir li, to bizin ne de nouvo, parski si to pa ne de nouvo, to pa pou konprann nanye seki mo pe dir. Si to anvi vwar, trouv le rwayom, to bizin ne de nouvo. Me si to anvi rant dan le rwayom, to bizin ne d'eau et d'esprit. D'eau, se laparol de Die, to bizin ne par Lesintespri osi. Laparol e Lesintespri. Pou to kapav rant dan le rwayom. Me nou bizin persevere dan le rwayom. Nou bizin persiste dan le rwayom. Mersi Segner, que ton nom soit béni. Lerla verse 6, Zezi Kris dir avek Nikodem, ce qui est né de la chair est chair, mais ce qui est né de l'esprit est esprit. Ena enn kiksoz ki pase kan dimoun li resevwar Lesintespri, se kelke tan nou pe koz avek zot lor Lesintespri, se ki li pas par enn nesans. Nou apel sa la nouvel nesans. Dimoun la, li rene. Me dan ki fason li rene, samem ki Nikodem pa ti konpran, eski mo bizin rant dan vant mo mama epi mo resorti? Nou pou trouv li, nou pa'nn lir li an detay. Me Nikodem, pourtan enn dokter de lalwa, enn dokter de lalwa, se enn kikenn ki interpret Lansien Testaman, mwa so 10 ledwa. Ki kapav donn bann explikasion bien, bien, bien profon lor lesoz spiritiel ki trouv dan Lansien Testaman. Me Zezi Kris repros li, li dir, to enn om de lalwa, to enn dokter de lalwa, to pa pe konpran ki mo pe explik twa. To sinpleman pa pe konpran seki mo pe explik twa, parski li pe dir Zezi Kris, eski mo bizin rerant dan vant mo mama pou mo revinn lor later? Li pe koz fizik, pe koz ar li fizik. Nou finn ne fizikman, gloire à Dieu, nou finn vinn lor later par enn paran, par nou bann paran, nou finn existe lor later, sa fizik. Me nou bizin ne de Die. Nou bizin ne par Lesintespri. Lesintespri bizin fer enn travay dan nou lavi. Lasemenn dernier, mo ti koz avek ou kouma lom, lemond plizoumwin, zot pa konn Lesintespri. E se vre, lemond pa konn Lesintespri. Kifer? Parski zot fason zot viv, zot fini kone ki zot pa konn Lesintespri. Parski kan nou ena Lesintespri an nou, kan Lesintespri li abit an nou, nou lavi li nepli parey, nou pa konport nou parey kouma nou ti pe konporte oparavan. Enn pep de Die, enn pep ki ne de nouvo, li pa konporte parey kouma lemond. Lasemenn dernie, ti donn enn leson tre kler lor la, kouma nou bizin viv. Nou dan lemond, me nou pa dimond. Fode pa ki lezinflians dimond li tous nou lavi. Dakor? E ki parti an nou ki inflianse avek lemond? Se sa parti an nou ki nou apel laser. E li vre isi, Zezi Kri pe koz, seki ne de laser, pe koz nou kote fizik la, hein. Me laser ena plizier interpretasion dan Labib. Labib koz nou, kan li koz nou laser, li koz nou nou lekor fizik. Ena plas li koz laser, li koz le vieil homme. Set viey natir ki nou finn erite depi nou finn ne lor later. Ena enn viey natir ki atas avek nou depi nou finn ne lor later. Nou tou seki la, indistinkteman. Ou kontan ou pa kontan, li an ou. Enn viey natir ki la, right? Se limem ki fer ou ena tandans pou tourn ver lemal. Ki atir ou? Kiseki atir ou ver lemal? Se sa viey natir la. Parski li bizin bann nouritir, li bizin bann pasion, li bizin bann vis. Li bizin bann kiksoz negatif pou manifeste ar li. Right? Me se atraver laviey natir ki li rantre. Sa bann tandans dimond. Nou ti lir sa lafwa dernier. Akoz samem ki nou bizin ne de nouvo. Nou bizin ne de Die. E enn de bann eleman ki determine, ki prouve ki nou enn kikenn ki ne de Die, ki ne de nouvo, se kan nou resevwar Lesintespri. Se kan nou parl an lang, Die finn donn nou le don de lang par Lesintespri. Mo pa pe dir sa pou bann kikenn ki pena, li dir, "Ayo, be, mo pa konn Zezi Kri, savedir," non, pa sa mo pe dir. Ou kapav aswafe pou gagn Lesintespri osi. Ou kapav aswafe pou kapav parl an lang osi. Kapav taler la ou pe tann nou pe parl an lang, ou kapav pa pe tro konpran seki pa konpran, ki pa kone. Pou dir, be, ki zot pe dir la, ki zot pa pe dir. Me se Die ki met sa an nou pou kapav permet nou viv enn lavi spiritiel ki dign enn lavi spiritiel. Kifer parfwa ou trouv ena bann kikenn ki dir zot konn Die, me selman kan ou get zot lavi, zot konportman, li konportman lemond net. Zot viv kouma lemond, zot koz kouma lemond, zot abiy kouma lemond, zot reazir kouma lemond. Zot atase avek bann vis, bann pasion, parey kouma lemond. Kifer? Parski zot pankor ne de nouvo. Akoz samem ki Zezi Kri dir, be, si enn kikenn pankor ne de nouvo, li pa konn Lesintespri. Li dir bann kikenn ki dan lemond, zot pa konn Lesintespri parski zot pankor ne de nouvo. Oh. Die donn nou lagras se matin pou vinn dan so prezans. Li donn nou lagras se matin pou vinn rant an kominion avek li, pou vinn kominik avek li. Vinn isi, frer e ser, li pa enn kominion fizik sa, mem si nou la fizikman. Li pa fizik. Li spiritiel. Eski zot la mem? Nou la fizikman, me nou pa la zis pou fizik. Nou la parski nou finn vini pou ini noumem an espri, par Lesintespri. Se sa lakominion avek Zezi Kri. Se sa lakominion avek so legliz. Li pa fizik sa, ditou li pa fizik. Lapot Pol dir tre klerman dan so lepit, li dir, "Mo kominik avek zot, mo asosie avek zot, mo ini avek zot par mo Lespri. Mem mo pa parmi zot," li dir, li avoy enn let, li dir, "Mem si mo pa la fizikman, me dan lespri mo avek zot." Eski zot la mem? Dan lemond antie, ena bann groupman parey kouma noumem. Dan tou pei dimond, ena bann groupman kot bann kikenn ki finn ne de nouvo, zot pe rasanble aktielman, e petet dapre ler, bann ler dan kouma nou, ena bann lezot ler, zot ler diferan. Me nou kapav pa laba avek zot fizikman, me dan lespri nou asosie avek zot. Dan lespri nou enn sel. Nou ini avek zot. Eski zot la mem? Li telman inportan. Li pa enn zafer fizik sa, zame, zame ti enn zafer fizik. Parski dayer dan Efezien mem, li koz nou, lapot Pol dir tre klerman, Bondie finn fini beni nou de tout sort de benediksion. Kot li dir sa? Dan le lie seles. Kouma explik mwa ki Bondie inn beni mwa dan le lie seles? Li spiritiel. Seles ve dir spiritiel. Ninport kwa ki ou kapav pe atann pou vinn dan ou lavi fizikman, vizibleman, li bizin koumans par lespri dabor, ou bizin koumans trouv li dan ou panse, dan ou imazinasion. Ou bizin koumans trouv li dan lespri. Eski zot la mem? Lapot Pol rasir bann kikenn ki ti pe akonpagn li dan so vwayaz, kan la bato ti fer nofraz. Kot la zot tou pe dir nou pe al mor, parski bato finn kas an morso. Lapot Pol met li debout, dir pa bizin to trakase, parski Bondie finn montre mwa ki sa vwayaz la, nou pou resi atenn nou objektif. Mem si bato finn kase, nou pou resi atenn nou objektif. Kifer li koz koumsa? Parski dan lespri, li trouv seki Bondie ena pou li. Kan enn kikenn li dan lespri, li ne de nouvo, li kapav koz avek enn kikenn ki dan enn problem, li dir, non, pa trakase, parski li dan lespri pe trouv dimoun la pe delivre. Li trouv dan lespri dimoun la finn fini transforme. Li finn fini trouv enn mirak ki finn manifeste dan so lavi. Oh, mwa mo krwar, pep de Die, si toutfwa nou ne de nouvo, nou ne de Die, nou ne par Lesintespri, nou donn Lesintespri laplas ki bizin dan nou lavi spiritiel, mo frer, frer e ser an Kris, nou pa pou kapav, nou pa pou santi nou fatige. Mwa nou dir, mwa, se enn zoli lexanp ki Dison finn done taler la. Se enn zoli lexanp ki mo bizin redir zot li touzour pou seki pa ti la. Me se enn zoli lexanp. Ki lexanp sa? Mo pou dir aster la la. Right? Li dir, si mo pran enn boutey delo, par exanp, mo tenir li la, mo pran enn boutey delo, mo tenir li la, mo gagn lafors pou tini li. Be apre 1 er-tan, 2 er-tan, 3 er-tan, mo pa pou kapav kontign ena lafors pou tenir li. Me selman li mem kantite delo tou. Delo la ankor parey, pa'nn devide nanye, li ankor lamem, me selman mwa ki pe afebli. Be enn zourne mo tini koumsa, be mo lame pou angourdi. Mo pou santi douler partou. E mo pe tini li koumsa. Boutey la parey, delo la parey, mem kouler tou, me selman mo pe tini li. E li vre. Pli ou tenir enn sitiasion difisil e konplike dan ou lavi, pli ou permet li persiste, se ou ki pou fatige. Eski ou pe konpran? Il sifi ki Lesintespri li pran kontrol. Il sifi ki Lesintespri pran pouvwar dan nou lavi. Lesintespri an nou, pep de Die, me li pa enn inflians sa, Lesintespri, c'est une personne, la personne de Dieu en nous. Mo kapav pa la, me Lesintespri an ou, Die pe trouv tou seki ou pe fer. Taler, Die finn koz avek nou, finn dir li konn tou seki nou fer. Li konn nou nom, li kone kot nou reste. Be se vre, Die konn tou. Mintnan ki Lesintespri abit an mwa, li pli konn tou ankor. Oh, ou pe panse Lesintespri an mwa, kan mo dan enn problem, Lesintespri pa kone? Nou finn sante taler la, limem nou konseye, limem nou avoka. Nou dir, pa dir. Ou kone ki ve dir enn konseye? Nou kone dan Psom premie, David dir, ere kikenn ki pa asiz parmi bann ki pran bann konsey de bann mesan. Hein? Li dir bann konsey bann mesan. Lesintespri la, enn konseye, ve dir li pou donn mwa solision ki bizin. Li pou donn mwa parol ki mo bizin pou sorti dan sa sitiasion la. Li pa pou koz ninport kwa, li pou dir mwa ninport ki parol. Li dir, sey fer sa, to pou korek. Li pou dir, fer sa, to pou korek. Enn dimoun kapav dir twa, sey get tel dokter, mo donn twa enn konsey, mo konn enn dokter res par laba, oubien mo konn enn kikenn ki pa met soulie dan so lipie, to kapav zwenn li, to kapav trouv kisoz pase, li donn twa enn konsey. Me konsey la, se pa larepons. Me Die, li donn nou so repons. Li donn nou so solision. Die, li pa donn nou enn solision, me li donn nou lasolision, larepons. Li gid nou dan labonn vwa, sur le droit chemin, par so Sintespri. Akoz samem ki li dir nou, Lesintespri, li kondir nou dan tout laverite. Dan tout laverite, ve dir dan tout larealite de lavi. Lesintespri zame li met dimoun dan lerer, dan foste. Li pa fer bann dimoun pas akote, me li pou fer ou al dan destinasion kot ou bizin ale. Oh. Lasemenn dernier, mo krwar mo ti pas lor la kourteman, kourteman. Ou kone, frer ek ser, e Labib dir nou dan Lansien Testaman, parski kan lepep de Die ti pe al dan lepei promi, Bondie ti donn zot, dir zot, plizoumwin ti gid zot par enn kolonn de niwe leswar e enn kolonn de niwe lezour. Ki vedir, kan zot marse, ti ena enn kolonn, si aswar sa, se enn kolonn dife ki devan zot, zot ena pou swiv. Pa ti konplike sa. Enn kolonn dife pe kondir zot, zot swiv. E ou kone dan dezer, pena semin ki trase. Pena lalimier dan dezer. Ti bizin zis swiv. Mwa, mo krwar enn ti baba, enn ti baba ti kapav fini kone ki bizin fer. Ti baba la dan lame so mama, li get laba, ti ena enn gro lalimier rouz pe alime. Ale laba. Tou dimoun, pa ti pou ena personn perdi dan sa dezer la. Pa gagn drwa perdi. Kifer Bondie ti fini donn direktiv. Kolonn dife leswar, kolonn de niwe lezour. Lezour li vinn enn kolonn de niwe, leswar li vinn enn kolonn dife. E nou tou kone ki sa kolonn la, li sinboliz le Saint-Esprit. Kan nou trouv bann la pe rant dan bann sertin plas, kone kifer Bondie ti agase, ti ankoler, kifer ena plizier ti mor dan dezer, se parski zot ti mirmire. Ki vedir mirmire? Kolonn niwe la finn amenn zot enn plas. Vedir Bondie kone kot zot finn arive. Zot ti bizin pa mirmire, zot ti bizin, Segner, be si to finn amenn nou la, dan sa sitiasion la, kot sa sitiasion la pena manze, pa pe gagn laviann kouma dan Lezip, et cetera, me zot ti abitie mirmire. Be si nou kone to avek nou, be nou pou kapav ena enn solision pou sa. Sa mem solision ki Bondie finn donn zot la, san mirmire, zot ti pou gagn li, zot ti selman krwar. Me zot ti mirmire. Zeriko, nou kone, bann la ti loue Bondie, ti glorifie Bondie, le setiem zour, miray Zeriko ekroule. Kone sa? Pa ti ekroule? Be ki ti ena ti amenn zot devan sa miray Zeriko la? Kisannla? Se sa kolonn de niwe la mem ti amenn zot la. Kolonn de niwe la ti mars devan zot sa. Kan zot pe marse dan dezer, kolonn de niwe la pe al par devan. Zot zis swiv. Li ti enn lalimier ki devan zot aswar, lizour la enn kolonn de niwe. Zot zis swiv sa, zot ale. Be letan ki sa niwe la pe ale, li aret zis kot sa Zeriko la ete. Ki vedir sa? Niwe la aret zis kot Zeriko. Li vedir ki Bondie dir to pou bizin pas par la mem. E si bizin pas par la mem, vedir Bondie pou donn zot viktwar pou pas par la. Me zot pa pe get sa dan sa fason la, be Bondie inn amenn nou la devan Zeriko, be kouma nou pou ale? Akoz sa ki mo pe dir ou taler la, ki ninport ki sitiasion par ki ou pe pase, kan Lesintespri li avek ou, ou pena pou trakase. Parski ou kone Lesintespri kone ki ou'nn ariv dan sa sitiasion la, li finn fini prepar enn sime pou sorti ladan. Me si ou dekouraze, ou pe, parey mo apel boutey, ou pe res tenir boutey inpe tro lontan. Lerla ou anpes laglwar de Die manifeste. Anpes lapwisans de Die manifeste. Lesintespri kone ki pe fer. Oh. Lir Actes des Apôtres, mo ti dir ou lafwa dernie, Actes du Saint-Esprit. Nou pou trouve konbien bann apot, zot ti konsian, mem si pe pran zot, pe zet zot dan prizon, e ki zot ti resevwar Lesintespri le zour de la Pantkot, vedir Lesintespri ti avek zot dan sa prizon la osi. Akoz samem ki Pier trouv li sorti dan prizon sin e sof. Akoz samem ki Pol avek Silas kontign loue Bondie, be nou kapav loue Bondie, Sintespri avek nou, nou glorifie Bondie, nou pa pou les prizon la akable nou. Se sa. Be nou, nou anfan de Die, nou ena Lesintespri an nou, nou dan enn sitiasion difisil, nou pe tini boutey. Enn exanp sa, hein? Ou pe konpran, ou pe dir la, hein? Nou pe tini sa sirkonstans la. Me nou pe anpes Bondie azir. Nou pe anpes Bondie intervenir dan nou lavi. Kan Bondie oule intervenir dan nou lavi. Kan Bondie oule revel limem dan nou lavi. Eski zot la mem? Mo frer, mo ser an Kris, li telman inportan. Li vreman, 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 vreman inportan seki nou pe explik ou la se matin. Mersi Segner. Bon, les mo koz avek ou, mo ti dir ou sa taler la, ki an nou ena, li kouma enn konba sa. Right? Ki konba li ete? Vedir nou ena sa kote negatif, ki nou apel la vieille nature, ki ena tandans pou refer sirfas. dan nou lavi. Parski Lesintespri an mwa, li pou donn mwa lafors neseser dan mo lespri, etan ne de nouvo, pou kapav reziste set viey natir. Eski zot la mem? Bon. Nou gagn boukou bann dimoun ki vinn get nou ofil detan. Mo'nn tann boukou bann kretien si koz sa. Li dir, "Kone, mo domine par lakoler. Be priye pou mwa, sas sa lespri koler la." Pena okenn lespri pou sase. Les Lesintespri gagn kontrol dan to lavi, to pou kapav vink koler la. Parski ena enn zafer ki apel bann lespri, me pa tou zafer lespri, se to viey natir ki pe manifeste. Se to viey natir ki fer twa sap lokal. Se to viey natir ki fer twa irite. Se to viey natir ki fer twa lev lame. Sa viey natir la ki fer twa fer sa. Alor, to pou dir, "Mo frer, priye pou mwa ki mo aret lev lame." To pou bizin lev lame pou ki manze, pase dipin. Hein? Me to bizin priye ki Lesintespri pran kontrol dan to lavi pou triyonf lor sa linflians la. Parski se laviey natir. Taler nou pou get verse la, kot li montre nou kouma laviey natir an nou, ki so bann zev. Li inportan nou konn bann zev de laser. Kan nou pe koz ar ou de laser, nou pe koz ar ou set viey natir. Dan Romin sapit 6, nou lir sa avan ki nou al pli lwin. Romin sapit 6. Romin sapit 6, verse 6. Li ki dir nou. Nou get apartir verse 5. En effet, si nous sommes devenus une même plante avec Christ par la conformité à sa mort, nous le serons aussi par la conformité à sa résurrection. Vedir, lamor de Zezi Kris, se la krisifixion de la viey natir. Dan Galat sapit 5, verse 24, dir nou tre klerman, "Ceux qui sont à Jésus-Christ ont crucifié la chair avec ses vices et ses passions." Lamor de Zezi Kris vedir mo'nn krisifie sa viey natir ki an mwa la. Par so lamor, mo'nn krisifie sa viey natir. Me par so rezireksion, mo pe permet enn nouvel vi koumanse an mwa. Mo pe permet lavi de Die manifeste an mwa. Mo kapav amenn enn lavi de Die mintnan par la rezireksion di Segner Zezi. Eski zot la mem? Bon. Sachant que, verset 6, que notre vieil homme a été crucifié avec lui. Seki mo ti pe dir zot. Ki verse la pe dir sa la? Li pe dir ke le vieil homme an nou, set viey natir, laser, ki nou apel laser, pa lekor fizik, hein. Laser vedir sa, ena trwa signifikasion, mo fek dir ou la. Laser vedir nou lekor fizik, right? Enn lot plas, li prezant, laser reprezante laviey natir. Enn lot plas, laser, li vedir osi, right, nou lam. Sa, enn lot lokazion, nou pou koz la. Me la, nou pe koz avek ou, laviey natir vedir sa viey om an nou la. Si sinpleman enn dimoun, Bondie ti kapav revel li so viey natir, li ti pou trouve kalite vilin li vilin. Enn dimoun li kapav bel, li zoli, bien dekore, bien aranze fizikman. Me si li get li dan laglas spiritiel pou get so lam kouma ete, so parti interyer kouma ete, kifer li pa kone. Li pa pou koz par li sa. Parski laviey natir ena tou seki apel mal ar li. Ena tou vis lor li. Tou negativite ki kapav existe. E kan dimoun pe sap lokal, oubien dimoun pe zoure, oubien dimoun pe pans negativman, oubien li pe get bann foto ki pa bizin gete, right? Li pe montre enn karakter de sa natir ki ar li la. Akoz samem ki enn anfan de Die, li bizin delivre de sa linflians la. Kouma? Krwar ki atraver Zezi Kris so lamor, so viey natir finn krisifie, e permet ki Lesintespri pran kontrol dan so lavi. Se sa Levanzil, pep de Die. Se sa Levanzil. Ou libere de set viey natir pou ki Lesintespri pran kontrol dan ou lavi. Li pa zis mars avek Zezi Kris, avek ou, se enn lexanp ki souvan defwa nou abitie pran. Nou dir ki kan Bartime, Zezi Kris ti apel li pou geri li, li ti tir so manto, li ti zete. Pou li resevwar so mirak, pou li kapav koumans trouv kler, li ti bizin tir so manto, li zet anba. Ki manto la ki sinboliz so lavi ansienn. So lavi dipase. So lavi kot li ti pas so letan mandie. So lavi difisil, so lavi amer. So lavi ranpli de desepsion, de konfizion, de per, de krint, de desepsion. Li tir so manto, li vinn ver Zezi Kris, parski so lavi koumanse la. Enn nouvel vi koumans akonpagn li. Li pou nepli viv so lavi avan, asize mandie dan bor sime. So lavi sanze la. Parski Zezi Kris pe rant dan so leker. Eski zot la mem? Le Saint-Esprit an nou, se sa travay ki li fer. Le Saint-Esprit oule separ nou. Li le separ nou avek tou seki apel mal. Le Saint-Esprit, Saint-Esprit. Le Saint-Esprit pa deryer bann kiksoz ki apel mal. Non. Le Saint-Esprit, se sa ki apel Saint-Esprit. Tou kom Die. Se parski Bondie pa dakor avek lemal ki li finn permet ki lemal et krisifie lor Zezi Kris. Akoz samem. Toultan nou finn dir ou ki Zezi Kris lor lakrwa ti pran nou maladi, nou infirmite, nou lavi mangoz, nou lavi traver. Kifer? Parski Bondie pa dakor avek sa bann kiksoz la. Li finn permet ki Zezi Kris krisifie ansam avek sa bann eleman la. Pou ki mintnan, an Zezi Kris, nou krwar dan so rezireksion, nou resisite ansam avek Zezi Kris, kouma li dir isi, sachant que le vieil homme a été crucifié avec Jésus-Christ, afin que le corps du péché, le corps du péché, la vieille nature, la nature du péché, fût détruit, pour que nous ne soyons plus esclaves du péché. Kifer ena bann kretien ankor esklav di pese? Se parski zot pa ankor konn larealite de la rezireksion di Segner Zezi. Oubien le Saint-Esprit pa ankor gagn plas dan zot lavi. Zot ankor pe mars avek Zezi, me selman pe mars avek enn lavi kot ena lezot kiksoz ki apel mal osi ansam. Fode pa li koumsa. Ki ou finn fer avan, konbien mal ki ou kapav finn fer avan, kan ou krwar dan Zezi Kris, ou bizin met enn pwin stop pou fini ar sa. Ou pa sarye li avek oumem, lerla pa apel levanzil, lerla. Ou pa kontign sa bann pratik ki ou ti pe fer lontan la, ou amenn li, parski dan Ebre sapit 6, li dir nou tre klerman, dan baz de levanzil, se renoncement aux œuvres mortes. Ki vedir renoncement aux œuvres mortes? Tou bann zev ki amenn lamor dan to lavi, to bizin renons sa. To bizin dir non, to bizin fini avek sa. To bizin abandonn sa. Kouma nou abandonn li? Bien sir, pa par noumem. Parski nou pa kapav fer li par noumem. Se par lasistans di Saint-Esprit. Ou pe panse sa bann kikenn ki ti dan Lapannkot la, ti pe asize, pe atann le Saint-Esprit vini, se ti bann kikenn ki sin sa? Non, frer e ser. Pier ti fek renie Zezi Kris la. Fek renie Zezi Kris. Labib dir nou, nou pa pou get sa mintnan, li ena li dan referans. Li dir ki kan bann la finn atrap Zezi Kris, zot tou galoupe, inn sove dan kasiet. Laper ti ena, ena gran per dan zot leker. Me zot ti konsian ki zot ena enn febles dan zot lavi, zot ti konsian ki zot pa pou kapav akonplir lamision ki Bondie finn apel zot pou fer. Zot ti konsian ki zot pa pou kapav al partou lemond pou al pres levanzil kouma Zezi Kris finn dir zot. E zot konsian ki zot bizin atann a Zerizalem ziska ki zot resevwar lapwisans d'an-o. Parski zot ti kone ki lapwisans d'an-o an zot pou fer tout ladiferans. Kouma nou finn toultan dir zot, per ti kapon, per ti gagn per. Pier pa ti kapav pres levanzil kan Zezi Kris finn mor. Me apre sa, kan li finn resevwar le Saint-Esprit, se tou enn lot om, li sanze totalman. Li pa per personn, li koze, met debout, met li dan prizon, li pa trakase. Avan, madam pe koz ar li, pe per ki pou ariv li, pe kasiet. Li pe renie Zezi Kris tou. Aster non, met mwa dan prizon, pa fer nanye. Mo finn apele pou sa, mo pou ale. Se sa ki apel levanzil, pep de Die. Se sa. Eski zot la mem? Alor, pep de Die, li telman inportan. Hein, le vieil homme, et cetera, et cetera, et cetera. Or, verset 8, si nous sommes morts avec Christ, nous croyons que nous vivons aussi avec lui. Sachant que Christ ressuscité des morts ne meurt plus, la mort n'a plus de pouvoir sur lui. Eski zot la mem? Pep de Die, li sinp. Laparol la, li tro sinp pou ki zot pa konpran ki nou pe explike. Li tro, tro sinp. Right? Kan Zezi Kri ti mor, nou finn mor ansam avek li. Kisannla ki finn mor? Sa viey natir ki ti an nou la, lanatir di pese ki ti an nou la. Ou pou remarke, pep de Die, ki enn dimoun, se pa kan li komet lepese ki li vinn enn peser. Se parski li enn peser ki li komet lepese. Ena enn diferans la. Li parey mwa, kikenn donn enn lexanp tre kler lor la. Li dir koumsa, se pa kan lisien pe abwaye ki li vinn enn lisien. Kan li abwaye, li dir, "Ah, me li pe vinn enn lisien aster." Non, se parski li enn lisien ki li abwaye. Ar si li enn toutou ki li abwaye, pa ou fer miaw, tou sa, ou tann lisien fer miaw, ou fer apel nou, priye pou li. Li abwaye parski li enn toutou. Dakor? Enn dimoun ki pankor ne de nouvo, li komet lepese, se pa mintnan ki li vinn enn peser, se parski li ne peser ki akoz sa ki li komet lepese. Li ena sa tandans la, li atire par lemal. Lemond li ranpli avek leteneb. Li ranpli avek tou bann konvwatiz, tou bann vis. E li pe ogmante, li pe al de pir an pir. Ena bann pratik ki Labib kondane, frer e ser, 100%. Ki lemond pe tolere mintnan, pe asosie avek sa bann akt la. Me nou, Labib dir nou, nou bizin met nou an gard. Nou bizin veye ki sa bann tel pratik la, li pa existe dan nou lavi, mem o sin de legliz. Ena bann kiksoz ki legliz pa dakor. Ena bann kiksoz ki legliz pa tolere. Me nou bizin veye a seki nou viv kouma Bondie demann nou viv. Bondie pa kondann enn dimoun si ou finn viv dan lemal avan ou konn li, me ou pran desizion. Oh, ou pran desizion pou viv kouma Bondie demande. Ou akord ou avek seki Bondie dir. Li demontre ki ou ne de nouvo. Oh, li telman inportan. Mersi Segner. Nou get enn lot verse ankor, Efezien sapit 4. Be nou pankor koumanse, nou fek koumanse la. Ah, nou ti pe sante taler la. Ou kone kan nou sante, li form parti ladan mem sa, hein? Savedir ke nou letan finn al an parti, mo krwar tou sa li form parti ladan, hein? Eski zot la mem? Tou sa li form parti ladan, mo frer, mo ser an Kris. Mo krwar ki taler la ena kiksoz ki pase dan lavi bann dimoun. Efezien, le sapit 4, le verse 22. Ki dir nou? Verse 21. 21. Merci Seigneur, gloire à Dieu. Verset 20 plutôt. Mais vous, ce n'est pas ainsi que vous avez appris Christ, si du moins vous l'avez entendu, et si conformément à la vérité qui est en Jésus, c'est en Jésus que vous avez été instruits à vous dépouiller. Zot bizin depouy zot mem. Depouye vedir tir tou seki bizin tire lor li. Mo dir zot toutaler la, Bartime ti tir so palto, so manto lor li. Nou bizin depouy. Ou kone, ena bann vetman ki lor nou, nou bizin tire. Mazinn bien dan parabol fis prodig. Premie kiksoz ki papa la fer kan fis prodig retourne, li dir fer li pran enn bon bin, sanz sa linz ki lor li la. Oubien, sanz bin la, fer li pran enn bon bin apre. Sanz sa vie linz, sa linz sal ki lor li la. Ou kone, li viv dan bann linz malprop. Tir sa linz la, fer li pran enn bon bin e met bann bon linz lor li, linz prop lor li. Se sa travay ki Bondie fer avek nou. Premie kiksoz ki Bondie fer dan nou lavi, se li tir tou sa bann ki apel mal an nou, malprop ki sa. Ankor, ou kone, ou mem si enn dimoun, so linz sal lor li, santi enn loder, ou dir, ou pa le res pre kot li. Parski enn loder ki mal, ki seki kontan zwe dan loder ki mal isi? Okenn personn pa pou fer sa. Non? Me si met enn bon parfin, se pa swiyman, lerla nou dir, we, ok, nou dakor. Right? Me li koumsa. Me Die osi parey, ena kiksoz ki pa kapav santi. Labib koz nou bann parfin de bonn oder ki mont ver Die. Ena bann parfin ki apel parfin de bonn oder ki mont ver Die. Nou louanz, li bizin parfin de bonn oder. Kan eski nou louanz, nou adorasion, li vinn enn parfin de bonn oder? Se kan nou tir bann linz ki sal, nou met nou prop, nou met parfin, lerla li gagn bon loder. Me si avek linz sal la, nou pe met parfin lor la, li pa servi nanye. Ou pran parfin, met lor linz ki sal lor ou, ou begne dan pa kot sa begne, right? Ou ne pe pran parfin, ou pe azoute. Ou pou gagn melanz loder. Kapav anpwazone tou. Eski zot pe konpran? Nou bizin tir seki bizin tire e rant dan plan ki Bondie ena pou nou. Right? Li dir nou bien, a été instruits à vous dépouiller eu égard à votre vie passée. Depouy nou de sa lavi pase la, mo frer, mo ser an Kris. Oubien nou pe ankor sarye kiksoz ki ti ena dan lepase dan nou lavi avan nou konn Zezi Kris. Mo frer, si ena enn manier fer ki nou ti ena ankor ena avan nou konn Zezi Kris, nou tir sa enn fwa. Nou les Lesintespri fer enn travay dan nou lavi. Si ena enn manier, ena enn labitid, ena enn fason fer, ena enn langaz ki nou itilize avan nou ti konn Zezi Kris. Aster nou konn Zezi Kris, nou bizin arete sa langaz avan la. Nou pa kontign konport nou parey. Oh. Tann dir ena kikenn koumsa, mo bat li o nom de Zezi Kris, frer. E ou la, sa pa, vini mo bat twa o nom de Zezi Kris. Mo pou donn enn bon bate, mwa. Pa existe sa. Li dir li koz ar mwa, mo reponn li o nom de Zezi Kris. E ou la, kone ki ou pe dir. Nou bizin kone ki nou fer. Nou, nou kone nou Farizien, ki labitid ki nou ti ena lontan, avan nou ti konverti, ena bann manier, mo dir traver, traver la, kone, nou kone nou, kan li traver sa, nou pa kone ki apel traver. Tou dimoun kone ki apel zafer traver, ki apel drwat, nou pa kone. Nou kone nou. Si zafer li drwat, li drwat, si li traver, traver, nou kone. Kouma kan ou manze, ou kone manze la inn brile, ou kone sa. Ou pena dir selman kouma li brile. Oubien ou manz diri brile net nwar, ou pa pe trouve ou. Ou kone, mwa ou kone sa dan lemond natirel. Nou ena sa konesans la. Ki enn kiksoz ti mal lontan nou ti pe fer. Right? Li dan laviey natir sa, nou bizin separ nou avek sa. Separe. Li telman inportan. Ou kone Bondie oule ki nou viv anpe, ou kone? Oh. Bondie oule ki nou viv anpe. Se sa le but. Li dir nou, étant donc justifiés par la foi, nous avons la paix avec Dieu. Die oule ki nou viv anpe avek li. Ki vedir viv anpe avek li? Nou pa met okenn lobstak ant mwa avek Bondie. Si mo lavi ansien ti enn lobstak pou Bondie, mintnan mo finn et zistifie, pardone, grasie, aksepte, mintnan mo viv kouma Bondie demann mwa viv. Eski zot la mem? Li telman inportan. Nou bizin, pep de Die, fer seki bizin fer. Eu égard à notre vie passée du vieil homme qui se corrompt par les convoitises trompeuses. Lemond ena tou pou kapav inflians sa ansienn vi ki ou ti pe amenn lontan la. Mo donn enn lexanp. Ou kone lontan avan mo ti konn Zezi Kris, mo pa ti enn fimer, mwa. Me zame lediab pou vinn teste mwa par sigaret. Kifer? Parski mo pa ti enn fimer. Li pou vinn teste mwa par kiksoz ki mo ti kontan lontan. Dir nou frer, nou pa bizin sa. Li pou teste enn dimoun, li pou anvi, li pou gagn li par kiksoz ki ti pe fer lontan. Kan eski lediab ti vinn dir, eski fer sa pier la vinn dipin, kan? Hein? Li dir li ki Zezi pe gagn fin. Li fini kone li pe gagn fin, be sel fason kapav inflians li ladan, be fer sa pier la vinn dipin. Be li koumsa. Sa ki ti pe fer lontan la, lor la ki lediab li zwe, laviey natir li manifeste, kifer? Parski li rod servi sa mem pou rod inflians twa. Lemond tou servi sa mem pou inflians twa. Eski ti dir nou semenn dernier? Anfin, ti dir nou, ti dir zot sa. Nou ki dir sa semenn dernier. Right? Dan Labib, li dir ki, eski dir mo finn vink lemond, pa trakase, pran kouraz. Mo finn fini vink sa lemond la, mwa. Me si Zezi Kris an mwa, mo pa kapav vink lemond la, mwa? Mo kapav vink lemond la, mwa osi. Mo kapav triyonfe lor sa lemond la. Kan swazir ou bann kamarad, kone kisannla ou frekante. Pa al frekant ninport kisannla, lerla li pe gagn linpak lor ou lavi. Si ou pe frekante pou gagn li a Kris, li enn lot zafer. Zezi pa dir nou abandonn lemond, li dir nou bizin enn lalimier pou lemond. Me nou pa lemond li touf lalimier la. Fode pa lemond touf lalimier ki an nou la. Nou, nou bizin ekler zot. Nou bizin kone kisannla nou frekante. Lir Lesom premie pou trouve, li dir tre klerman, ere lom ki ne marche pas selon le konsey de mansonz, ki ne s'assied pas au compagnie des moqueurs, mais qui trouve son plaisir, et cetera. Donk, al lir, mo pa paster Clarel ki konn tou par ker, mwa. Me touzour mo pe dir zot ki li inportan. Parski souvan defwa se lantouraz ki, e pa dir ni de mauvaise compagnie corrompt les bonnes mœurs. Mauvaise compagnie, kisannla ou frekante. Mo'nn travay, mwa osi 46 an, mo'nn travay dan gouvernman. Mo kone, mo pe dir, oh, mo'nn parmi bann dimoun ki konverti, me zot pa gagn linflians, non, okontrer, bann la pran konsey avek mwa. Ziska ler, ena ankor telefone, bann kamarad. Mo'nn gagn bann ka ki Adam fer sa dan lavi bann dimoun, kouma kikenn rant dan internet, gagn bann sit pornografik. Be kot mwa Lesintespri pou azir? Donk, to lor sit pornografik, to pe gete twa. To pou sase, pa pou servi nanye. Mo sas sa lespri pornografik la, non? To sas li? Li pou pran 10 kamarad pli for, li vini sa kou la. Donk la, to enn televizion, to lili. Ki to pou fer sa kou la? Lamenn televizion, li vini sa kou la. Ki to fer? Non, to bizin viv par Lespri. Si ou konsian ki ou mank sa prezans di Sintespri vreman dan ou lavi, right? Nou pe sante lor la, nou pe priye lor la, nou pe ansegn lor la. Nou demann sinserman a Die. Si nou anvi vreman separe avek sa mond negativite la, nou pran sa desizion la, parski Lesintespri an nou ve dir, Die donn nou lafors neseser, lonksion neseser, lapwisans neseser pou viv lavi spiritiel kouma li demann nou viv. Se sa ki ve dir Lesintespri an nou. Nou met nou debout, frer e ser. Mo pankor koumans mo mesaz la. Wi. Be, ou kone Bondie siprem, non? Nou toultan aprann sa. Bondie siprem. Kikfwa sa kantite letan mo pe koze la, Bondie dir to'nn koz sa kantite letan la, mo ti fini travay taler la, mwa. Mo finn fini revel momem taler la. Kot Jason ete? Mersi Segner, nou pou fer sa konfesion la ansam. Nou pou sant sa kantik la, apre nou pas enn moman dan le parle an lang se matin, o non de Zezi. Seki pa parl an lang, zot bizin dir, Segner, ranpli nou di Sintespri. Nou anvi et ranpli de to prezans. Lagras, lagras, to bizin, nou le to ranpli nou de to Sintespri. Pa to bizin ranpli nou, to ranpli nou, Segner, de to Sintespri. Ranpli nou de to prezans. Qui sont ceux qui, honnêtement et sincèrement, ti a kontan ki Lesintespri ranpli zot davantaz? Mem si ou parl an lang, nou dir zot parl an lang. Parfwa, kone nou fer parl an lang la, se vinn inpe tro tradision. Parski ler nou, si nou abitie dir baba, baba, nou res baba, baba, mem pa bon. Seki nou bizin fer, nou kapav et renouvle par Lesintespri. Parski dan Actes des Apôtres, sapit 2, bann la resevwar Lesintespri, me sapit 4 ki arive. Bann mem apot la mem priye sa kou la, zot renouvle par Lesintespri. Ki ve dir nou kapav renouvle par Lesintespri. Dayer, Efezien sapit 5, verse 18 dir nou, ne vous enivrez pas du vin, c'est de la débauche, soyez au contraire remplis du Saint-Esprit. Pa parski nou pe parl an lang, enn sel, nou res koumsa, nou kontan sa tigit la, baba, baba, fini, nou fer zafer, baba, non, non. Nou kapav rant dan bann dimansion pou laglwar di Segner. Nou fer sa konfesion la de tou nou leker. Nou dir, Segner mon Die, nou finn antann to parol se matin. To finn montre nou, Segner, kouma, kan Zezi Kris ti lor lakrwa, li ti pe et krisifie. Nou viey natir ti pe et krisifie avek li. De mem ki linn resisite, nou ti resisite avek li. Wi, Segner mon Die, nou krwar ki laprezans di Sintespri dan nou lavi permet nou viv enn lavi spiritiel, enn nivo spiritiel, kot la laviey natir, li inkapab pou inflians nou. Nou konsian, Segner, ki li to volonte ki nou viv lavi spiritiel kouma to demande dan to parol. Wi, Segner mon Die, nou demann twa se matin, pardonn nou pou a sak fwa ki nou finn permet laviey natir manifeste an nou. Wi, Segner mon Die, me se matin, Segner, to pardonn nou. Pardonn nou pou sa. Me nou invit to Sintespri pou pran plas alinteryer de nou, pou donn nou lafors neseser, lapwisans neseser, lonksion neseser pou triyonfe lor laviey natir. Wi, Segner mon Die, nou resevwar to Sintespri dan nou lavi. Nou demann twa, Segner, enn renouvelman dan Lesintespri, enn renouvelman dan to lonksion, enn renouvelman dan to laglwar. Wi, Segner mon Die, nou konsian, Segner, ki pa selman nou trouv to rwayom, me nou le rant dan to rwayom. Nou le fer lexperyans de to rwayom e nou le demer, grandi dan le rwayom de Die pou to laglwar, Papa Seles, dan le nom de Zezi. Nou evit tou distraksion. Mersi, Segner. Saint-Esprit de grâce, ranpli mo lavi. Belidike. Nou lev nou lame lao, pep de Die. Nou lev nou lame lao, tre lao mem. Ou kone, lev lame vedir nou, mo konn lontan, ou kone, kan kikenn lev lame, vedir dan bann fim western, tousala, vedir surrender. Right? Mo lev mo lame parski mo rann momem, mo livre momem. To surrender. Alor, nou lev nou lame tre, tre o. Nou livre noumem ant lame de Die. Kapav azordi ou ena enn febles dan ou leker, dan ou lavi. Kot la, kan ou trouv konsian ki sa febles la ena enn pouvwar lor ou lavi, li pa vreman enn febles, parski li ena pouvwar dan ou lavi. Li pa enn febles sa. Si ti enn febles, li pa ti pou ena pouvwar dan ou lavi. Me si li ena pouvwar, se posibleman parski ou donn li sa lokazion la pou manifeste limem, pou ena enn pouvwar lor ou lavi. Se matin, mo pou demann ou, ou lev ou lame lao, dir Sintespri, pran pouvwar dan mo lavi. Liber mwa totalman. Mo le mars kouma Bondie demande. Liber mwa de tou bann lasenn, de tou bann lien ki kapav existe dan mo lavi. Sintespri, mo bizin twa. Sintespri, mo bizin twa. Mersi Segner. Alelouya.